dan menjaga privasi pasien. Bagian kaki. Bagian ini merupakan bagian yang terbaik untuk melakukan pijatan karena merupakan bagian yang paling tidak sensitif di antara bagian tubuh lainnya. Yang pertama, berikan sedikit minyak telon atau Nutrimois. Mulai pijatan dengan kedua tangan secara perlahan-lahan, mulai dari arah paha terus ke bawah. Buatlah pijatan secara bergantian antara tangan kaki kanan dan kaki kiri. Gerakan pijatan selembut mungkin meniru gerakan memerah susu. Pindah ke kaki yang sebelahnya lagi dan lakukan pijatan yang sama. Lakukan masing-masing gerakan sebanyak 8 kali. Berikutnya, pijatan di bagian telapak kaki. Ambil salah satu telapak kaki, secara lembut putarlah beberapa kali ke arah kiri, lalu ulangi lagi ke arah kanan. Setelah itu pijatlah punggung kaki mulai dari arah mata kaki ke arah jari-jari kakinya. Pindahkan ke telapak kaki satunya dan ulangi seperti itu. Lakukan masing-masing gerakan sebanyak 8 kali. Ibu jari untuk memijat dengan membentuk lingkaran pada tumit bayi dan lakukan sebanyak 8 kali. Jari-jari kaki dengan cara peganglah jari mungilnya satu persatu menggunakan ibu jari dan telunjuk. Kemudian secara lembut tariklah searah dengan jari-jari sehingga jari Anda terlepas dari jari kaki bayi. Lakukan untuk ke 10 jari, lakukan sebanyak 1 kali. Pijat bagian lengan. Ambil salah satu lengan dan lakukan gerakan yang dilakukan terhadap kaki, seperti gerakan memerah susu mulai dari ketiak hingga pergelangan tangan. Kemudian pegang telapak tangan dan putar secara perlahan-lahan beberapa kali ke arah kanan dan kiri. Dan pindahkan ke lengan yang satunya lagi dengan gerakan yang sama, lakukan masing-masing sebanyak 8 kali. Yaitu pijatan telapak tangan dengan menggunakan ibu jari. Pijatlah telapak tangan dengan gerakan memutar. Lakukan pada kedua telapak tangan masing-masing sebanyak 8 kali. Pijatan pada jari tangan. Caranya seperti memijat jari kaki. Secara lembut ambil satu persatu jari tangannya menggunakan ibu jari dan telunjuk. Lalu tarik secara perlahan dan lakukan sebanyak 1 kali pada ke 10 jari. Memijat pada bagian dada, yaitu katupkan kedua telapak tangan Anda seperti tapak Buddha, lalu letakkan pada dadanya. Secara perlahan buat gerakan ke arah luar bayi hingga telapak tangan yang berkatup secara perlahan terbuka menghadap ke bawah telapak tangan, akhirnya menempel dan berjalan di atas dadanya. Lakukan sebanyak 8 kali. Letakkan salah satu telapak tangan dengan menghadap ke bawah di daerah dada bayi. Buatlah pijatan lembut ke bawahnya ke arah pahanya dan buatlah gerakan secara bergantian dengan tangan kanan dan kiri dan lakukan sebanyak 8 kali. Pada punggung, yaitu letakkan tangan di samping kanan dan kiri tulang belakang. Kemudian dengan jari-jari tangan buatlah pijatan lembut melingkar sebanyak 8 kali.